Jotono no hor kaham bahai tongmai ani friends rok khaklai no jotono kaham kwrwng tongmai na hinui angbo kaham no haino hai total video tubui norok ni bwskango phaiphio kha hingke chung tabuk airport o sok paijak Bangalore airport o chung borok na phainani hinui phaijak barani borok phai tongo hingke malai laiako bo ayang bisingo yang ongkhoriako chungke gari o achuklai tonglaio borok bisingma tongya hingke ani ma hingke thui tongkha ani sagono sarik ni thujakya tabuk 8:30 tam tongkha hingke bani sagono thui tongkha chung nok ni ri chung tongmani abo bani chumlai hai laika sitra khlaioi lighting o hingka khe ekdom pila langma bagui ri sitra sijak tongkha hingke naisik naide ekdom sajuklaijak yango কোনো একটা festival ni program rok hingka yango ekdom mar khe sajuklaio borok lama gwnangui lighting lama ekdom naithotok wngjak tei gari bo bangma se traffic ekdom phano tabuk 9:30 tamui tongo chung borok tuni kai haikya je borok no airport o hana thangmani chung tak nogo kifilai tongo ta hingke nogo thangui se mamai rok songui maichalai maisingni songjak hingke mui hingke songjagyako tamokhe muiya chainai nogo chung tak thangkha hingke hingke ani muiya kutubui se ang mungfrai khiklai tongkha tamoni hingke ang norok no muiya rok helema rok phunukmani belai kheno lerjak mai khuilaijak hingka ba ekdom dopra phaikheno helogoi bono ang cooker o se box hai resi o tangui hingke dati rok mongnai cooker o hingke hai hinui cooker o se box o sio hingke ani mui muchungmani paikha hingke chung tabuk chalai sinai abo khai risum kisa rwnai muiya o risum muiya bwtui o hingke risum bai khapio hingke ba ekdom moto mung tongkha ani muiya chung taklai bosor ni obono first wathibai tei gotama mungfrai bosok chamani ta hingke baluk sukha wathui muiya rok machaya ta hingke abono oino rok muiya mano hingke haino wathui bai tamoni hai mungfrai bosok no hingka khe tini no taklai bosor ni first cha o ta songlai belai kheno moto mung tongkha thoye totok hingke hingke ani kongrai kisa wngui tongkha kuchugui rogo totora ser rogo wngui tongo kuchugui tongo ekdom tui kutung mamang se nongui ma tongsi haduli rok kisa machamani bagui hingke muiya khokjawi chung tabuk maichi chalai sinai ekdom kutung hop jotono mai o khuilaijak 10:30 tamkha 11:00 tam nai tongkha Asa dini porewa muiya bai mungfrai muiya wathui ama rok manya anya ekdom kothok khe masajo mau kutung ani bwsarok rok hingka maichi chana nailia gari o kwtui rok chalaikha borok cake rok haino chips rok chalai hai lai o hingke mai khopni khoptam simi chasio hingke no ayango gaan rok borok se bisi saruklai tv rok phone rok nalai tongoi tongo hingke ang chai paikera naha hinui borok no charowa hinui ang chai tongkha tang khe
एकदम 몸풀이 버섯 너럼. Hingke tini ni bagaya sino video sinai. Hingke norok bai haino hai ketal video malai pinai. Ketangi hingke ang tabogo jorawo ang video upload je dini je claimi ang itongkha ani phone camera hamyang itongkha ang saisung bo matangi hingke ani bwsarok bo seklai borok se bisi nailaio. Hingke ba yak hingke klaiui camera kisa clear wngya wngwi tongkha gabon bagui lerui ang video upload ma khaikya. Hingke jefru ani bwsai duty ni nogo phaio hingke afuru simi se ang video shoot khlaio haino kisa chasarok simi se wngwi tongsiyo fatar rogo thangma rok mati saluya. Tangwi himale bo duty o thango hingke ba horo 8টা digi rogo nogo phaio. 마이크 빨창가 무심이 무심이 북사 싸시나 고tung ba mua sao được cái giọt xuống hả